Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan rasa syukur, terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, bidayah, inayah yang berupa nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Terlebih kita diberi Allah nikmat nang ganal, yaitu nikmat iman, dan nikmat kita dijadikan pulang sebagai hamba-Nya Allah dan umat-Nya Rasulullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu beri kita pertolongan sehingga sebagaimana malam ini juga kita masih panjang umur, sehat, dan kita berniat berkumpul di sini, duduk di sini hendak menunaikan salah satu kewajiban kita di antara wajib fardhu ain yang lain, yaitu dalam hal kewajiban menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan kita berataan diridai oleh Allah dan mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan selamat menuju pintu syakaratul maut, selamat kita dikubur, selamat juga menghadap Allah. Itu juga kuitan kita, kedua orang tua kita, guru-guru kita, muslimin muslimat berataan, mudah-mudahan berataan mendapat nikmat dunia dan akhirat bibarakati habibuna sayyidina Muhammad. Kita malam ini yang membawa kitab halaman 453, masuk bab nama Allah Al-Muntaqim. Ini nama Allah ke-81. Mudahan kita panjang umur lah. 81 berapa lagi tuh? 99, 18 puting lagi lah. Yalah. Al-Muntaqim adalah salah satu dari nama Allah Al-Asmaul Husna. Artinya apa? Nang maha menyiksa. Maksudnya yaitu dialah Allah nang memecahkan belakang orang-orang nang sombong dan menyiksa orang-orang nang berdosa dan mengaraskan siksaannya atas mereka nang menyesatkan orang lain. Nang demikian itu sesudah dia diberikan peringatan dan dia berikan tempo beberapa kali. Kita ulangilah. Al-Muntaqim artinya nang maha menyiksa. Kalau kita mengambil kesimpulan, artinya apa? Sesakit-sakitnya kita menjalani hidup, penderitaan selama hidup, ya kayak ibarat ngalihnya mencari rezeki. Banyak persoalan, artinya musibah nang menimpa kita, siksa, terasa siksa, ujian, ganal, banyak benar nang menyakitkan. Tapi kita sabar. Kenapa sabar? Karena kita sabar dalam hal ada hendak menyimpang dari hukum Allah, artinya merasa sakit hidup lalu mencari jalan lain.
dengan cara mencuntan, menipu, macam-macam nih. Karena kada tahan sakitnya hidup. Macam-macam caranya. Lalu kita itu dapat hidayah. Sadar kita kadada nang maha menyakitkan lagi kena amun terjadi pada hukum Allah. Nah itunya. Lalu kita menghadapi hidup ini apa? Artinya sakitnya adalah siksanya hidup, ada melebihi juga kena siksanya Allah bila kita melanggar hukum-hukum Allah. Nah di sini kita sadari. Kenapa? Artinya kita menyandang siksaan hidup kadada jua nang sampai memecahkan tulang belakang kadada jua. Tapi kena azab Allah sampai memecahkan belakang orang-orang nang sombong. Sombong itu kayak apa garang luas. Sombong itu luas. Bahkan di hadis la yadkhulul jannah fi qalbi zarratan hibri. Kada masuk surga orang nang ada di hatinya itu lah sombong zarratan halus benar. Sedikit benar ada di hati itu sombong. Ada masuk surga. Nah, dan Allah menyiksa orang-orang nang berdosa. Lalu kita mendengar Allah Ta'ala menyiksa orang nang berdosa, lalu kita takutan kita melanggar, baik di dalam kejahiran, dalam perbuatan zahir maupun perbuatan batin. Artinya hati takutan kita melanggarnya. Kenapa? Karena siksa Allah Ta'ala itu luar biasa bagi orang nang berdosa. Kita ni pang berdosa lah beratan berdosa. Kita ni berdosa berataan. Kada sedikitan dosa. Banyak mana dosa kita. Jadi mun merasa banyak dosa itu sesadangnya ya sudah. Lah. Sesadangnya ya sudah. Kalau kaluai isok ka mati. Lah, kalau malam ini ka meninggal. Nyamanlah terbawa. Jadi kita ini menyadari kita ini banyak dosa. Jangan merasa bersih. Jangan banyak dosa. Kita ini banyak dosanya. Terbawa pang mati kayak apa? Insya Allah amun surang bertaubat ada. Jadi merasa banyak berdosa lalu kita bertaubat. Kenapa aja minggu tadi bertaubat meninggalkan gawian yang kada bagus. Yalah menyasal gawian yang kada bagus. Berjanji pulang, jangan mengulangi. Imbah itu pulang tuntungakan hal-hal nang berkaitan lawan Allah, lawan orang. Tuntungakan. Jangan dibiarkan berdosa. Jadi kita ini merasa berdosa. Makanya Rasulullah mengajarkan apakah Rasulullah itu berdosa? Kada. Kita disuruh beristighfar, banyak yang minta ampun. Anda juga baca istighfar. Lah, banyak bacaan istighfar ini macam-macam. Artinya apa? Bacaan taubat. Dan Allah mengaraskan siksaannya. Nah, siksa itu benar pulang. Lebih keras lagi. Siksaan apa? Atas mereka nang menyesatkan orang lain. Jadi Allah Ta'ala itu memperberat seorang sudah berdosa. Lah kita ini sudah berdosa. Lalu ada seseorang tuh merasa kada berdosa. Sombong sudah inya. Sombong sudah. Kenapa? Nang kada berdosa tuh saya ikong aja Rasulullah. Jadi kita mau kada berdosa, merasa berdosa, sombong sudah. Jadi ujar kitab, siksaan itu lebih ganal bagi mereka yang menyesatkan orang lain. Ada orang sudah hendak bagus, dihasut. Ada orang hendak benar jalan hidupnya, dihasut. Bapak ikam.
ini. Bah, surang masih anom ini. Macam-macam caranya. Macam-macam caranya. Dihasut orang tuh supaya orang tuh sasat. Mau empati seorang itu mutlak gawian iblis. Jadi bila ada orang tuh dengan caranya, kayak apa caranya? Membawa orang sasat. Makanya nang lebih buruk sifat manusia, itulah ini sifat manusia. Ini sifat manusia nang buruk benar, liwar buruknya. Sudah kita kada bagus, membawai orang pulang, membawai orang mahasuti orang, supaya orang itu umpat seorang jalan kada bagus. Nah, Allah menyasetak apa? Mengganalakan siksa. Nang demikian itu sudah diberiakan peringatan pulang, sedangkan peringatan sudah dipadahkan. Peringatan nang dimaksud apa? Ada taguran sudah. Ada taguran, ya ka awak merasa lamah sudah. Imbah itu macam-macam aja tagurannya, itu peringatan itu. Karena ada masalah musibah, itu taguran itu. Ditagur sudah. Artinya sesadangnya, ayu baampih, ayu tuntungakan, amun ada hak orang julungi. Amun tamakan hak orang tuntung akan ada usah ikam memanang-manang dalam dunia. Amun sudah dikubur tuh kada jadi apa-apa lagi, lenyak, menyasal, ditagur sudah oleh Allah, ditagur sudah ditagur. Nah, diberi peringatan sudah. Peringatan nang nyata apa? Peringatan nang nyata. Pertama, peringatan nang paling besar gasan kita itu ialah didatangkannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke dunia, itu peringatan mengatakan kita. Peringatan nang selanjutnya apa? Talinga didengarakan oleh Allah, guru-guru menyampaikan, ulama-ulama menyampaikan bahwa nangka ini tuh salah, nangka ini tuh kada bujur, nangka ini tuh melanggar, disampaikan dah lo guru-guru oleh ulama, berdengar aja sudah, itu peringatan ngarannya. Tapi kada memakai, tapi kada maasi. Nah, sudah diberi peringatan nih, sudah peringatan taguran jika diberi sakit sudah. Limbah itu diberi pulang lewat berdengar. Allah izinkan hanya mendengarakan apa ujar guru, apa ujar ulama, apa ujar orang-orang nang apa nang alim-alim, sudah mendengar, itu Allah nang mendengarkan. Sudah dipadahkan ini, itu peringatan itu. Ternyata inya kada mau ubah. Tetap pada diubahnya kada. Lihat di situlah. Dan dia diberikan tempo beberapa kali. Nah, diberi Allah Ta'ala pulang, limbah ditagur, diingatkan, diberi ulur pulang. Allah waktu nih, diberi Allah Ta'ala waktu supaya sadar nih, supaya sadar seorang tutuha, seorang tulama, seorang hendak mati. Ini diberi waktu dan nih ditagur sudah, disampaikan sudah, bahwa jar guru-guru, ayo menikam sudah meninggal kena. Makanya kita hidup nih, baik jurang sakit di dunia, napa jadi kitab minggu tadi? Baik sakit di dunia asal jangan terbawa kali yang kubur. Lebih baik kita siksa habis di dunia nih, artinya biar aja kita kalah kada bapak di dunia nih. Ada usah manang, asal manang kena di dalam kubur. Ada apa-apa? Kita bakalah, kita sakit, kita terhina, kada apa-apa. Asal kita kena jangan sampai terbawa penyakit nang kada baik itu, artinya gawian nang kada bagus tuh kena sampai kalau yang kubur. Sakit benar di sana. Azabnya tuh padih. Sakit benar. Nah, ini peringatan terus nih. Peringatan ada nang kada hendak mendengarkan, yalah itu Allah nang menutupnya, iblis nang meminta, muyak mendengar aja. Nah, ini mendengar nang kada bagus, rajin aja. Bila Allah memberi apa? Memberi hukuman tuh setelah Allah memberi peringatan dan Allah memberi tempo.
Nah, sehubungan dengan nama Allah ini, Allah Subhanahu wa taala itu berfirman dalam Quran, "Waman Bismillahirrahmanirrahim, waman azlamu mimman zukira bi ayati rabbih summa a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun." Surah Kahfi ayat 57. Jadi Allah, siapa nang lebih zalim dari orang-orang nang telah diperingati dengan ayat-ayat Allah, kemudian ia berpaling dari ayat-ayat ini, ayat-ayat Allah itu, sesungguhnya kami menyiksa orang-orang nang berdosa. Jadi Allah nyatakan dalam Al-Quran lah, Allah Subhanahu wa taala menyiksa, namun dia menyiksa akan orang-orang nang berbuat kejahatan atau dosa sesudah dia beri peringatan dan tempo beberapa kali. Jadi apakah Allah, makanya Allah Ta'ala itu bersifat Rahman Rahim dahulu, kasih sayang iya, tapi ingat, ditagur Allah sudah, diberi peringatan sudah, jika karena musibah, karena taguran tohok sudah, masih Allah hidupkan aja lagi, Allah beri tempo supaya inya sadar sudah. Maka bahayalah bila berkaitan lawan orang, berkaitan lawan manusia, jaga amun sudah kada berdaya, apalagi ke dalam kubur kayak pembuli kan mahangkut kena kayak pembuli kannya, musulah ke dalam kubur kada kawa apa-apa lagi, menangis kada ada artinya, menyasal kada ada artinya juga, mendengar aja juga sudah. Guru-guru menyampaikan, tatap aja juga. Nah, salahlah Allah Ta'ala menyiksa kada kalau karena sudah diberi taguran dan sudah diberi tempo. Tempo apa? Tempo beberapa kali sudah, supaya inya sadar. Nah kayak itu nah. Tapi tatap aja, beberapa kali sudah, sebagaimana difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim, awala yarawna annahum yubqanuna fi kulli amin marratan aw marratain summa la yatubuna walahum yazakkarun. Adakah ya Allah mereka yang tidak berpikir bahwa mereka itu telah diberikan ujian dalam setiap tahun itu sekali atau dua kali, kemudian mereka tidak bertaubat, artinya kada hendak jawab ampih, tidak menjadikan sebagai peringatan untuk hari yang akan datang. Kada sadar kaja Allah Ta'ala, rancaknya sudah aku menagurikam, kutagurikam, kau beri tempo, tapi kamu kada berubah juga, hati ikam tetap karas, tahu aja ikam sudah mendengar, nah kaini sudah, tapi hendak menang di dunia. Nah jar Allah, mereka hendak menang di dunia, kada apa-apa, silakan. Berarti kan memilih kalah di akhirat. Berarti kan kada sadar bahwa azab akhirat atau azab kubur aja itu lebih pedih daripada kada ada apa-apanya di dunia. Kada ada apa-apanya. Makanya seseorang itu nang bagus dihabisakannya dalam dunia supaya jangan terbawa ke kubur, jangan terbawa kena menghadap Allah, habis dunia. Nah ini sehingga mereka nang berpaling peringatan-peringatan itu, itulah nang mendekatkan nama Allah Al-Muntaqim, nang maha menyiksa. Di akhirat kena tempat ta'lik atau hubungan nama Allah Al-Muntaqim adalah neraka. Jadi di mana kena di akhirat kena Allah menyiksanya, di mana Allah Subhanahu wa taala menyediakan tempat neraka. Nang neraka itu sudah kita kisahkan dalam kitab Baqaiqul Akhbar semalamlah sudah, kayak apa pedihnya. Karena di akhirat itu semua hamba Allah nang berdosa disiksa di tempat nang disebut neraka. Kasana inya. Makanya di situ tuh Allah beulah tempat itu khusus gasan ma'azab orang-orang nang berdosa. Kenapa? Perbuatannya di dunia kada dihabisakannya di dunia, dibawanya ke sana. Nah ini dibawanya.
Ulama mengutip dalam satu hadis bahwasanya neraka itu ada 7 lapis, rajak dikisahkan lah. Nang pertama disebut neraka Jahannam. Mendengarnya jadi ngeri lah. Jahannam. Tapi kita ini rajak ada gasan pandiran Jahannam ini, ndai muhan Jahannam mana aja lah. Itu apakah itu yang maka bersumpah tuh Jahannam mana aja lah. Nah, neraka yang paling atas dan paling enteng dari neraka berikutnya, dan Jahannam disediakan untuk orang-orang yang mentauhidkan Allah namun inya maksiat kepadanya. Pahamlah, kisahnya taat lawan Allah, kisahnya Islam, kisahnya umatnya Rasulullah, ujarnya taat lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan kuitan, ujarnya, pahamlah, itu ujarnya. Tapi sebenarnya maksiat di belakang, pahamlah maksiat, inya melanggar, hatinya kada benar, inya kelakuannya benar, nang bujur, hatinya kada. Nah di tingkatan yang kedua, nang lebih bau lagi, ada neraka nang namanya lazza. Nah ini nempatinya adalah orang-orang nang orang Yahudi. Nah di tingkat ketiga nang lebih bau pulang lagi disebut neraka utama. Di sini tempat menyiksa orang-orang Nasrani. Jawabuhannya juga jangan kayak itu. Keislaman kita dibujurakan pulang bujur-bujur mun hendak kada kesana ialah. Nah yang keempat neraka yang disebut syair. Di sini ditempati orang-orang murtad. Nih nang kalima neraka syakor untuk orang nang beragama majusi. Nah kadada kita ajalah di situ. Nang keenam neraka jahim untuk orang-orang musyrikin. Nah nang terjadi neraka apa? Dan yang terakhir neraka hawiyah, neraka paling bawah. Ini untuk orang munafik, nang lisannya mengaku beriman tapi hatinya mangaramput. Bepadah lah siap membela agama Allah, sakalinya kada hakun jua bakurban gasan agama, apa nang bakaitan agama, bahkan agama dijadiakannya lahan hidup. Nang bujur itu orang menghidupi agama, apa-apa ampun agama, masjid ampun agama, yalah ini ampun agama, surang menghidupinya. Sakalinya napa karamputnya, inya napa hidup melewati agama. Agama dijadiakannya bahan atau lahan gasan bacari. Inya ada hidup menghidupi agama, sakalnya kada hidup di agama. Nah among kada ada upahnya kada mau, amun kada ada ongkosnya kada hakun. Ayo jurang kita buuyuh aja, kada berduitan ini gasan agama nah indah pandernya mah kami aja bang pandernya. Nah untuk orang Islam nang mereka maksiat kepada Allah dan tidak taubat serta tidak mendapatkan ampunan Allah, di akhirat kelak mereka menempati neraka Jahannam. Jadi jangan dulu, dilainya tetap terbawanya juga ke sana. Orangnya Islam taubat kada di dunia, berarti kan dibawa nih, kan dibawa, yalah dibawa ke sana. Ayo aja kada bapak Jahannam mahadang. Makanya orang habisakan di dunia tampulu jurang tampulu hidup, pahamlah. Tampulu hidup menuntungkannya tampulu hidup. Rasulullah pernah didatangi malaikat Jibril alaihi salam, beliau bertanya, wahai Jibril, terangkan bagaimana Jahannam. Rasulullah bertakun lah malaikat Jibril, wahai Jibril, ya Rasulullah, kisahkan pang Jahannam itu kayak apa? Di mana nantinya umatku yang durjana akan disiksa. Jadi malaikat Jibril alaihi salam menjelaskan dengan panjang lebar
dan ringkas, yaitu jahanam itu neraka nang dinyalakan Allah Subhanahu wa taala. Berapa lawas Allah menyalakannya? Selama 1000 tahun menghidupinya aja. Jadi neraka jahanam itu, ujar malaikat Jibril, wahai Rasulullah, jahanam itu dihidupkan berapa? 1000 tahun. Menghidupkan aja 1000 tahun, kayak apa itu? Mengganalakan apinya, memanasakan apinya tuh 1000 tahun lawasnya. Nah, apinya itu menjadi apa? Pertama, sampai lauk saking panasnya nih, merah, jarum malaikat Jibril bagi salam Rasulullah. Nah, ditambah lagi setahun, tambah lagi, kan sudah habang api ini, habang. Jika kita itu membadam wasi, itulah habang sudah wasi ini, tambah pulang setahun, menghidupakannya tambah setahun, sehingga menjadi api itu dari habang tadi menjadi apa? Hirang. Api itu hirang. Nah, percikan apinya itu tidak menimbulkan cahaya, ada lalu cahayanya. Nang sampai kemudian kata Jibril alaihissalam, wahai Muhammad, andaikan sebesar lubang jarum dibuka dan ia berhembus ke dunia, niscaya mati seluruh makhluk yang ada di dunia ini. Wahai Rasulullah, ujar malaikat Jibril, jika lubang neraka itu dibuka sedikit aja, nang kaya lubang jarum, pahamlah, ujar malaikat Jibril, habis nang ada di dunia ini, habis. Salubang jarum aja dibuka. Nah, dikisahkan ini. Nah, dan andaikan satu mata rantai daripada mata rantai dalam jahanam, andai kata wahai Rasulullah, ujar malaikat Jibril, ada rantai di neraka tuh, sebuting rantai aja nah, diandak rantai itu di gunung nang paling kuat dalam dunia, niscaya gunung itu akan runtuh, hancur sampai ke bumi nang ketujuh. Kayak apa lagi? Sebuting bahan neraka aja. Makanya apa, Nabiullah Adam waktu hendak minta api itu lawan Allah Subhanahu wa taala, kan diizinkan meminta ke neraka tah. Dijulung oleh malaikat Malik napa? Sedikit benar. Sebesar sawi aja. Kan Nabi Adam alaihissalam ini kan makan asalnya mantah, lalu datang perintah artinya harus dimasak. Kemana ya Allah, ya Nabi Adam alaihissalam, ulun meminta api. Ujar Allah Subhanahu wa taala, tuh beilang wadah malaikat Malik sana, beilang ke sana, ada di situ. Jadi jar malaikat Malik, banyakkah meminta? Ujar Nabi Adam alaihissalam, sedikit aja. Gasan diandak di dunia, bingung malaikat Malik, nang mana nang diambilakan nang mana, bilang kada sanggup. Membawalah malaikat Malik ini, Nabi Adam alaihissalam, malaikat Malik sabiji sawi barang halus benar, kada kawa ada meh hancur dunia sebesar sawi ya. Ubah pang kayak apa, dibasuh dulu, dibasuh 7 lautan, nang kayak biji sawi itu dibasuh 7 lautan, 7 lautan gasan membasuh karing lautan itu pulang, dibawa dijulunglah ke wadah Nabi Adam alaihissalam, sudah dibasuhlah sebesar biji sawi, berapa dibasuh 7 lautan, dibawa oleh Nabi Adam alaihissalam ke dunia. Sekalinya diandak di dunia secara bersalah mandaknya, tambus terus diandak di gunung-gunung meleleh, di laut-laut karing, di bumi tambus, kayaknya apa, dibulikakan oleh Nabi Adam. Malaikat Malik kada ada wadah mandaknya, hancur dunia, sudah bebasuh. Nah, terus bang api nang tertinggal itu bang datang mana? Iya nang lelewatannya tadi, jaka lewat di kayu gusang, nah itu bang lalu diambil. Berapa kali itu sudah dibasuh? 7 kali. Api nerakanya lah lain, laluannya aja dibulikakan pulang. Ujar malaikat Malik, kenapa Adam maka dibulikakan? Hancur malaikat dunia nang ini aja. Artinya pahamlah, kada takutanlah surang. Bila pacangan tuh sudah umur tuha, masalah nang betanggungan nang orang banyak, jaka hak apapun masih terkait, kada takutan lah lawan siksa, nah itu aja sudah. Amun kada takutan juga bunta itu sudah, berarti telinga itu dasar buta. Amun kada takutan juga, kada takutan dah deh, berarti itu asal napa
biar aja, asal menang di dunia, asal untung di dunia, asal merabut kawa di dunia, biar aja akhirat, ya sudah. Makanya Allah itu apa? Sudah berapa kali ditagur, berapa kali diperingatkan, tapi tetap aja, sudah ya. Ditagur dengan penyakit sudah, ditagur dengan kaini sudah, tapi kadang mau ubah, kada apa-apa, ya Allah Ta'ala, tunggu, aku ada maulah wadah siksa, nang mana di wadah siksa itu kita kisahkan tadi sudah, di situ disiksanya, kada takutan juga kah? Bila kada takutan juga, makanya Habib Abdullah telah bil Baqih almarhum, sidin kan apa, seorang muhaddis itu di Malang dulu hadis, sidin mau mengisahkan nang kaini nama murid kada menangis, maju sidin kada takutan lalu ikam sekalinya, sidin. Nah, andai kata rantai itu tadi diandak di dunia, ada wadahnya, jangankan rantai, kisah tadi jangan di mana mandak. Itu sejarah api di dunia ini. Nah, mendengar demikian itu Rasulullah berkata, cukup wahai Jibril, jangan bernyambung, jangan. Tuh, cukup Jibril, jangan disambung. Menangis Rasulullah. Kenapa sini menangis? Karena sini membayangkan di situkah kena umatku kayak itu nah. Jadi hendak disambung oleh malaikat Jibril kisahnya, top Jibril, sudah Jibril, sudah. Aku kurang sanggup mendengarnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kekasih Allah, ada sanggup mendengar kisahnya, jangan ada sanggup mendengarkan kisah neraka jahanam nih, dikisahkan oleh malaikat Jibril, kada sanggup aku jadi Rasulullah, kada sanggup. Nang bulah kada sanggup itu bukan apa-apa. Rasulullah saking sayangnya lawan umatnya, di situkah kena umatku disiksa nih. Makanya kita peringatkan apa? Ayo jangan dibawa ke sana. Caranya apa? Taubat. Dosa kita banyak. Lah kasih ampih, jangan terbawa. Jangankan di akhirat, jangankan siksa neraka, siksa kubur aja kita kayak apa? Nang mana tanah disempitkan, dikubur, ular didatangkan. Ayo kalau jengking didatangkan dikubur aja nenek. Kada usah di akhirat, kada usah nya masuk neraka tuh kena setelah kiamat, siksa kubur aja dahulu kayak apa. Nah di situ lah menangis Rasulullah, jangan Jibril, jangan, sudah jangan kisahkan, kada sanggup aku jadi Rasulullah. Di riwayat lain, dikala malaikat Jibril alaihissalam tuh mengisahkan neraka nggak ke jahanam nih, Rasulullah tuh bayang umatnya sidinak pingsan, anak pingsan Rasulullah. Itu pertama kita ambil cintanya Rasulullah lawan umat. Kayak apa kita lawan Rasulullah? Nah, nang selalu mikirakan kita nih. Nang kedua Rasulullah terbayang di sanakah kena umatku. Terbayang Rasulullah memikirkan umatnya beratan nih. Nah, Rasulullah, jahanam itu tempat di mana di dalamnya ada bermacam tempat untuk menyiksa yang sesuai dengan kesalahannya, ada tingkatannya. Siksaan pun bermacam-macam, dan dalam jahanam itu tidak dikenal istilah mati, kada. Jakanya limbah disiksa itu terpacul jak ibat kepala tuh tulang aja lagi kelihatan. Kan ada nang diculup tuh kan paling ringan nih. Diculup ke dalam sumur, nang mana sumur itu timah itu timah nang panas tuh nang mendidih, diculup di situ, daging nih luntur beratannya, tertinggal tulang aja lagi. Jakanya mati kan selesai, ya lah. Paling sekali siksa aja langsung mati. Ini kada sing matian. Limbahnya napa diculup, kesakitan, dibulikakan pulang raganya, badannya, culup urang pulang siksanya, sampai daging ini luntur, tulang aja nang tinggalnya, kurangnya kada sing matian lagi. Kenapa? Karena mati itu hanya sekali, pahamlah. Mati dikala apa? Mati jasad dikala ruh keluar, yaitu masuk akan pintu sakaratul maut itu ya. Nah, bermacam dan apa sesuai kesalahannya lah, tidak dikenal istilah mati, karena matinya sudah dimatiakan atau tidak ada, sehingga bagaimanapun siksa bagi orang nang berdosa ia mampu menyandangnya. Berapa lawas disiksa nenek? Ya kadang sehari 2 hari, sekali aja kada 5.000 tahunnya, 10.000 tahunnya, paling ringan 1.000 tahun disiksanya. Kayak apa? Kita menjalani dunia ini umur sekian aja kan kayak apa? Masa sandak menyandang nih,
beratnya perjalanan hidup aja nah, kadang mencari makan ngalih ini macam-macam, nang hati tersandung sakit, mendengar ini sakit aja padahal kayak itu sakitnya kada apa-apanya, ini ribuan tahun menyandangnya. Nah cocok aja Rasulullah, sudah Jibril sudah, jangan ditarusakan Jibril, jangan, aku kada tahan. Nah Rasulullah artinya memperingatkan kita berataannya nah, memperingatkan kita berataan nih, jangan sampai ya terbawa. Makanya banyak ulama tuh berdoa, orang-orang berdoa, ya Allah beri jauh ujian siksaan nih penyakit hidup waktu hidup, habisakan di dunia ini juga, jangan sampai ulun kena terbawa melewati pintu syakaratul maut, apa nang kesalahan ulun terbawa ke sana, jangan, cukup di sini jakin ya Allah. Artinya sesakitnya di dunia ini kada apa-apanya, amun di akhirat tangisan tuh kada ada arti lagi, apa-apa kada ada arti lagi. Jadi bawa ke sana kah, ditinggal sini kah, keputusannya ada udah kita jagin masing-masing lah. Siapa aja nang mendengar kayak itu nah. Ayo ja sadar kada kayak itu aja sudah. Sadar kada, karena kita sadari banyak orang nang di bawah kita sudah berikan. Yalah. Anom pada kita, tasehat pada kita, boleh. Artinya terbawanya kah kada, itu urusannya masing-masing. Hati-hati nang bersangkutan hak. Ayo kayak apa ini caranya, jangan sampai terbawa. Rasulullah menjangankan menjadinya mendengar aja kada sanggup, nah takutan kada, amun kada juga berarti telinga kita dasar dibutakan, hati kita dibutakan, cucuk membatu kena sampai meninggal kena. Hati-hati jangan sampai taguran Allah itu khatamallahu ala qulubihim, jangan sampai Allah tuh mengunci hati mereka, wala sam'ihim, pendengarannya dikunci juga, wala absarihim, penglihatannya dikunci juga. Apabila kena takajutnya bisyawatu walahum azabun, amun inya sudah dapat inya napa kena siksa nang ganal lah azim, siksaannya ganal benar, ajab nang ganal, ajab nang pedih, ajab nang luar biasa. Azabannya itu azabun alim pulang, ajabnya itu pedih benar. Hanya kena takajut tapi napa sudah dikubur, percuma lagi, kada ada hasil, jelaslah. Jaga apalagi di akhir zaman, ngalih benar. Jangankan syukur-syukur kita kaum ngurus keluarga aja, apalagi ngurus nang lain lah. Terakhirnya napa bila kada kawaju hidup di akhir zaman nih, kembali ke Quran aja, apa itu, jaga diri lawan keluarga aja gin sudah, supaya jauh dari api neraka. Pedih benar lah, siksa, jelaslah itulah. Mudah-mudahan nih insyaallah panjang umur. Ini kena kita sambung masalah beberapa contoh siksa jahanam. Yang kita sambung sedikit kinlah, kita sambung sedikit. Pertama, Rasulullah itu bersabda, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku melihat manusia nang digantung dalam neraka. Aku melihat langsung, aku ujar Rasulullah, manusia itu digantung di neraka, aku melihat. Lalu Rasulullah itu bertakun lawan malaikat, siapa mereka? Ujar malaikat Jibril, ya Rasulullah, ini hukuman orang nang semasa hidup durhaka lawan orang tuanya, durhaka lawan kuitan, durhaka lawan kuitan itu kan tiga, hati-hatilah. Kuitan nang melahirakan, min tuha gurunya. Aku melihat ya Rasulullah, terlebih nang utama ini kedua orang Tuhan nang melahirakannya. Gara-gara inya durhaka itu apa? Semasa hidup kuitan kayak ini, limbah kuitan meninggal habis gitu kuitan juga. Dihantuknya ringan aja jawabannya kita akhir zaman nih. Inya pang nang mahaul aja. Nah, jadi wajar aja harta wadah inya. Siapa imbangan haul lawan harta? Harta itu milik orang, waris. Qurannya surah An-Nisa, pahamlah.
Allah sudah mengaturnya itu Allah Ta'ala. Kada tanggung lagi masalah waris itu diatur kalupang ulama mana mengaturnya, kada Allah langsung matur. Di mana ayat aturannya? Di mana? Surah An-Nisa. Quran itu surah An-Nisa setelah Al-Baqarah, An-Nisa. Khusus di situ durhakanya lah kuitannya. Dikira durhaka itu durhaka kayak apa? Semasa hidup kuitan kayak apa? Lima meninggal dia kayak apa pulang? Habis hak kuitan. Ai beratani hak kuitan dulu. Habis nang mana kuitan itu napa bisa hak pulang lawan anak-anaknya. Nah, makanya menangis kuitan itu di mana andakannya? Ujar Rasulullah, aku melihat inya digantung kena di neraka. Nah, dalam hadis lain, bila dikubur orang-orang nang durhaka lawan orang tuanya kayak apa? Langsung dihimpit oleh kubur sampai terselisih tulang selangkangannya, ya Rasulullah. Selangka itu hal ini nah di sini nah selangka ini. Tulang ini sampai terselisih digapit oleh kubur gara-gara apa? Durhaka lawan kuitan ini dikubur aja dulu. Belum di neraka belum. Jadi belum kan di sana. Kenapa demikian apa? Karena Allah kada ridha. Biar inya kayak apapun Allah kada ridha. Kenapa? Karena inya kedurhakannya lawan kuitan, lalu inya kada mendapatkan ridha daripada orang tuanya. Sedangkan ridhanya Allah datang mana? Ridha Allah, ridha wali walidain. Ridhanya Allah Ta'ala itu tergantung ridha kuitannya. Amun kuitannya kada ridha, ayo aja kada apa-apa. Manang aja di dunianya, manang aja. Ayo menyakiti hati kuitan kada apa, manang aja, silahkan aja. Merampas hak-hak kuitannya juga nang terbagi-bagi aja kada apa-apa. Kena amun sampai terbawa. Nah, ngalih itu sudah. Itu jelas. Mudah-mudahan nih kita nang keduanya kita masuk, mudah-mudahan kita panjang umur sehat, kita sambung minggu nang akan datang dalam kitab sambungan inilah kita masuk pulang kita memasuki ke masalah fikih. Malam ini kita masuk ke bab ini apa? Malam ini apa? Masalah apa? Sambungan minggu tadi di mana? Karena fikih itu sangat penting. Fikih itu bagian ilmu. Jadi mun ada nang memadahkan bah fikih aja nih itu jar. Banyak orang bersuara tah bah itu fikih aja nih itu jar. Maka fikih itu bagian ilmu. Fikih, tauhid, tasawuf itu bagian ilmu. Tertinggal sebuting di antara tiga itu lain ilmu ngarannya. Nang dikatakan ilmu itu ada fikihnya, ada tauhidnya, ada tasawufnya tuh ilmu ngarannya. Jadi ilmu itu ada tiga. Jadi mun ada yang meremehkan di salah satu ilmu itu merendahkan inya, menguati nang salah satu ajar pulang, apa tentang ilmu. Nah, malam ini kita masuk ke masalah apa? Masalah apa? Masuk ke wisi lah. Masuk wisi. Singkat aja lah, kita masuk ke wisi sudah dikisahkan semalam lah. Masuk batis kanan kiwa. Masuk batis kiri, keluar batis kanan. Singkat aja lah, di dalam WC kita sangat ditangat, bepander, disuruh menutup kepala, baalas kaki. Kita kalau tahu kenapa menutup kepala? Kalau nang prung keluar itu iblis menyambut di andaknya ke kepala. Nah itu maksudnya. Jadi supaya jangan bungol tambah bungol kayak itu nah lah. Artinya jadi iblis kini udah pintar lalu andaknya pulang nang rigat tuh di kepala. Bah jadi iblis bertambah pulang nenek. Kita disuruh ya kayak ibarat bertutup kepala. Kayak apa menutupnya buku kopiah? Boleh kada apa-apa. Bertopi ya kada apa-apa. Serudung boleh. Salah satu sunnah menutup kepala lah itu disuruh benar. Meludah jangan lah. Nih disambungkan. Jangan berkata-kata bermain selama dalam kakus, memakai alas kaki dan menutup kepala. Nanya jangan membawa ayat-ayat Quran atau nama-nama Allah dan lainnya. Jelas masuk istilah soal kita jelaskan sudahlah. Kita masuk ke masalah hadas lah. Hadas itu ada dua. Nanya arti hadas itu ada dua. Makanya itu nawaitul ghusla lirab al hadasil akbari satu, nawaitul udhu lirab al hadasil asghari satu. Jadi hadas itu terbagi dua. Pertama hadas besar katanya.
Nang kedua hadas kecil, pahamlah? Hadas itu ada dua. Pertama hadas besar, nang kedua hadas kecil. Orang nang hadas kecil, iya itu napa? Orang tuh kada baudu. Nah itu dinamakan orang tuh bahadas kecil. Jadi bila orang tuh kada baudu, sedangkan awaknya bersih, kada junub, lah kada junub, itu bahadas kecil ngarannya. Nah orang nang bahadas apa? Jadi bila orang sudah wudu itu namanya apa? Kada bahadas kecil lagi. Tapinya belum mandinya, lain kisah. Sedangkan kita tuh mandi dulu, hanya wudu. Nah kayak gitu. Kenapa aja maka sunatnya mandi wajib itu wudu dulu. Itu bukan wudu gasan beribadah lain. Nah diharamkan orang nang bahadas kecil. Nih orang nang bahadas kecil itu haram hukumnya. Bapak nang digawinya bapak nang bahadas kecil itu. Orang nang bahadas kecil, orang kada wudu. Orang kada wudu tuh nang kada boleh bapak sembahyang kada boleh. Lah, tawaf kada boleh, menyentuh Quran kada boleh. Lah, mengangkat Quran kada boleh, menjapainya kada boleh, mengangkatnya pun kada boleh. Jelas lah. Itu orang nang kada wudu. Kada wudu. Nah, diharamkan pulang menyentuh patinya. Nang kebetulan Quran ada di dalamnya. Misal Al-Qur'annya itu bepati. Lah, bepati. Nah, ada patinya. Lalu inya merasa kada menyentuh, diangkatnya patinya. Patinya diangkatnya, sedangkannya kada wudu. Itu menurut pendapat ulama lah haram juga. Kada boleh. Nang kebetulan Quran itu ada di situ. Nah, hadas besar pulang napa? Tadi hadas kecil, kalau hadas besar itu ialah orang nang belum mandi atau membasuh bagian tubuhnya, pahamlah? Inya kalau pang mandi bahangkup jerban hadas besar itu langsung mandi kada juga. Silakan, atau membasuh bagian tubuh dulu kena menyambungnya, silakan. Apa garang orang hadas besar itu ialah orang nang satu imbah tuntung basuh tubuh. Nang kedua keluar mani. Ini hati-hati. Nang keluar mani itu padahalnya belum kawin. Jadi aku aja belum kawin lagi, belum bersetubuh, tapi sudah bermimpi. Nang mana mimpinya itu merasa nikmat. Nang keluarnya itu baik maji atau mani. Inya ragu, ini mani ke maji kah? Lalu inya mengadakan mandi, harus. Bila inya merasa nikmat tuh ukurannya. Nah lah. Nang ketiga, perempuan haid atau nifas. Lah, lihat di situ nang ketiga lah. Jadi nang dikatakan hadas besar itu ialah pertama orang nang bersetubuh, nang kedua orang nang bermimpi atau kayak apakah? Duduk mahayal ya kayak mahayal kau mahayal. Oma aja nang lewat gitu kau jangan pernah sampai keluar banyu mani. Nah, atau bermimpi mahayal nih keluar. Nang ketiga babinian haid atau nifas, itu hanya berhadas besar. Nama hilangkan hadas besar ini mandi atau dengan tayamum bagi orang nang ada sebab. Jadi mau ada sebab muntakana banyu ya kayak berat nih melatup awak berataan atau penyakit apa tahu juga. Caranya apa? Boleh batayamum. Ada juga kalau lah nang bujurnya mandi lawan banyu lah. Boleh batayamum, boleh, tapi dengan sebab ujur. Artinya bila takana banyu melatup ke awak nih pacah-pacah sampai ke tulang-tulang, nah itu akan ada juga kalau ini kisah jadi ilmu aja. Boleh inya bertayamum lah. Nah diharamkan bagi orang nang bahadas nih tuh sembahyang kada boleh, tawaf kada boleh, menyentuh Quran kada boleh, mengangkat Quran kada boleh, baca Quran untuk mendarus kada boleh, berhenti di masjid kada boleh. Nah berhenti di masjid ini berhenti pahamnya kayak apa? Inya bahadas besar nenek. Nah masuk satu pintu masjid, keluar pintu yang lain dengan tiada berhenti. Bila mundar mandir hukumnya haram. Nah inya berjalanan aja ke masjid. Nah kalau hadas besar itu haid atau nifas, maka yang diharamkan tambah 3 lagi. Jadi bila orang tuh haid atau nifas tambah lagi 3 syaratnya apa? Puasa kada boleh, berhubungan kada boleh, nah bersedap-sedap antara pusat dan lutut, pahamlah? Bersedap-sedap lawan barang itu kayak itu nah kada boleh. Jadi puasa kada boleh bertambah puasa kada boleh,
bersetubuh kada boleh, bersedap-sedap paham aja tak? Menjapai aja jakaibat, tapi nang dijapai itu barangnya nang itu kayak itu nah, paham lah. Barang nang di wadah haid atau nipas itu haram hukumnya. Umpat menjapai pang sedandaman banakuna 6 hari 7 hari sudah ya kaum. Iyalah. Rasa ngilu kepala nih buat menjapai aja kaum mai. Jangan janang bini ayo bakaus barang aja haram hukumnya. Kada boleh bersedap-sedap di situ, paham lah. Barang kada makai kada. Jelas lah. Nah, perempuan haid atau nipas ini kada boleh berpuasa semasa haid atau nipasnya dan wajib mengqadha'nya. Jelaslah. Dulu kita jelaskan. Nah, makanya mandi. Nah, penjelasan haid dan nifas kita masuk. Ini mandinya terdudi di sinilah. Kita jelaskan masalah haid atau nifas. Hanya kita masuk ke mandi. Kenapa garang? Karena kita ini banyak kadang-kadang kada memaham. Dijadikan satu. Sebenarnya mandi junub lawan mandi wajib itu beda. Tapi kita kadang-kadang kita jadikan satu lah. Mandi junub itu dan mandi wajib itu beda. Mandi wajib itu nang mana-mana. Nang mandi wajib itu, nang jelas ini. Nang jelas mandi wajib. Nang bermimpi lah. Sudah nyata keluar apa nang habis bersetubuh lah limbah itu bermimpi kata apa boleh jelayat keluar mani. Nang ketiga napa haid, nang keempat nipas, nang kelima mayit. Kan wajib dimandi adalah mayit itu mandi junub lah. Kada kalau mandi wajib itu nah mandi junub tuh bang, mandi junub itu limbah orang bermimpi juga atau bersetubuh bermimpi inya nah mandi junub ngarannya. Kalau mandi wajib bang, ya bebinian tambah haid atau orang kafir hanya masuk Islam wajib, ada mandi junub kada ngarannya. Jadi antara mandi junub lawan wajib itu beda. Makanya kalau orang mandi haid aja lah nih haid, contoh haid kan beda kan nih. Itu wajib nih. Nawaitul ghusla yalah lirab al hadasil lirab il hadasil lah haid lab as hada apa mungkin ada salah lirab al hadasil haid gitu nah mungkin ada salah insyaallah kita bahas kena lah fardalillahi ta'ala kan mana baca haidnya menghafalnya pang gak isai misal nih amu menghafal gasan bini kada apa saya amu menghafal gasan ikam mandi haid apa ikamnya lah. Nah kayak itu jadi beda kah mandi junub lawan mandi wajib? Beda sebujurnya beda. Mandi junub mandi wajib mandi haid ada, mandi nifas ada. Jadi orang nang dapat mandi wajib itu orang habis bersetubuh keluar mani haid nifas tuh paham lah darah nang keluar imbah beranak itu nifas ngarannya. Darah nang keluar habis beranak nifas ngarannya. Itu biasanya setelah 40 hari. Bila nifas itu keluar lain wiladah itu kan tarusan haid. Haid itu selawasnya kan 7 hari. Bila sampai 15 hari sudah apa 7-8 hari itu masih haid, ternyata masih tambah sampai bulan-bulan, itu wiladah ngarannya, penyakit. Makanya harus kita mengenal itu. Nah, kitab menjelaskan haid ialah darah nang keluar dari rahim bebinian nang sehat dan tidak ada sesuatu sebab. Haid ini biasanya tiap-tiap bulan dan biasanya terjadi mulai perempuan meningkat umur 9 tahun. Jadi 9 tahun itu ada sudah orang haid. Ada. Lamanya haid paling sedikit sehari semalam nih paling satu umat. Majar haid sehari semalam aja. Selama sehari semalam nih. Sudah masih kok ampeh abahnya aja nang bini nih. Aku seharian semalaman aja. Bah, janang laki bujur juga kah nenek? Bujur kah? Bujur. Jadi haid itu ada nang seharian semalaman aja. Paling lawas haid itu 15 hari 15 malam, perhatikanlah. Jadi amun ada orang tuh haid sampai lawasnya itu jar kitab 15 hari 15 malam. Nah, paling lama haid, paling lama hamil berapa semalam? Ingatlah. Selawa lawasnya orang betianan berapa? Ya kan kepaham kita ini 9 bulan ya lah. Ada 10 bulan, 11 bulan, 12, 13 ya lah.
Lawas-lawasnya hamil berapa? Ingatlah semalam. Berapa? Selawas-lawasnya hamil 2 tahun. Oh, macam 2 tahun me ikut sudah lemparut ya lah. Bekoko sudah. Jadi jangan heran amun ada orang hamil jadi kitab sampai 2 tahun penyakit kayak itu kada. Karena di zaman Nabi ada orang hamil sampai 2 tahun. Nah, ada haid itu sampai 15 hari. Katakan itu. Nah, bila lebih 15 hari hanyar itu penyakit, pahamlah. Jadi kebiasaan haid bila kebiasaannya 6 atau 7 hari dengan malamnya. Jadi saya mengatakan itu ya lah 15 hari. Selawasnya haid itu 15 hari. Nah, kalau lebih dari 15 hari 15 malam, maka lebihnya itu dinamakan darah penyakit. Jadi kita ngalih. Nah, sekurang-kurang suci antara 2 haid 15 hari dan sebanyak-banyaknya tidak ada terbatas. Nifas ialah darah yang keluar dari rahim perempuan setelah ia melahirkan. Sekurangnya masa nifas itu sekejap mata. Jadi ada orang limbah melahirkan itu langsung habis darahnya, ada, karena kitab menjelaskan. Berarti terjadi entah di zaman Nabi atau di zaman sahabat. Pahami bujur-bujur. Pahami? Misal nih sudah kada sanggup lagi kau main menahan ya lah. Aku nih belum 40 hari lagi jangan bini. Melihat bang itu ya lah. Jadi ada nang sekajap itu limbah melahirkan langsung hilang jauh darahnya, ada. Jangan mengeramput aku anu aja ya lah. Kau ini tahu jual belajar sudah ngoceh. Kalau pisau-pisau nih lah. Nah, lawasnya nifas itu 60 hari 60 malam. Ini lawasnya nifas. Kebiasaan 40 hari 40 malam lalu tetap keluar. Nah, kalau lebih dari 60 hari 60 malam itu dinamakan darah penyakit. Bila sampai 60 hari 60 malam tetap juga kalau darah, bawa ke dokter. Lah, bawa ke dokter kenapa? Inya bila penyakit itu kan ada dokter, terus kumpul ke dokter kalau jangan surang menjanguknya kau mai. Melihat bang yang surang itu tahu dia apa-apa juga ya lah. Jangan surang nama menjanguknya. Ke dokter dibawa, diperiksa. Ini artinya itu apa? Penyakit. Ngarannya nenek. Nah, 60 hari 60 malam, ingat aja kalau. Jadi jangan dikeramput bini. Oh, limbah 40 hari, sudah 60 hari, sudah apa? Sudah 15 hari. Orang ngepina sigar aja masih aja akunya keramput nih lama kali 15 hari emang itu habis dah kisahnya. Nah, sudahlah, paham aja kalau sudah. Ini masalahnya sedikit. Kita naik akan langsung nih terlewat ini kita belangkau nah ke masalah mandi. Masuk ke masalah mandi ke halaman kalau di sini ada kan bawa kitab tuh ya. Kita boleh kena ke uduk, mandi dulu. Mandi lah. Kebab mandi dulu, karena kita hamba mandi hanya uduk. Mandi ialah mengalihkan air ke seluruh tubuh dengan niat yang tertentu. Sebab yang mewajibkan mandi, nih wajib mandi. Lah, wajib mandi itu 5. Nah, tadi dijelaskan lah. Keluar mani dengan sebab bermimpi atau lain, bersetubuh meskipun tidak keluar mani, berhenti dari haid atau nifas, beranak. Nifas nih. Nang kalima mati nang bukan mati syahid. Artinya mati syahid dimandiakan. Kenapa gerang orang mati syahid? Orang nang mati syahid mati dalam peperangan itu cukup disembahyangakan aja lawan dikuburakan. Kada dimandiilah kada dikapanilah kada. Jadi orang mati syahid itu 2 aja, disembahyangi lawan dikuburakan. Di zaman Nabi Mbah melihat si A gugur senyum Rasulullah. Si A gugur Rasulullah hai senyum. Ada nang bertiga beranak gugur langsung. Mbah mendengar abahnya gugur dihabarakan. Nih seorang pejuang. Nih kada ingat siapa ngarannya ini, seorang bebinian dan 2 anaknya. Artinya laki ikam gugur. Lawan Rasulullah lahnya perang gugur. Dihiga Rasulullah gugurnya. Dihabarakan lawan nang bini. Dikira nang bini sedih kada.
senyum nang bini, alhamdulillah lakiku berdahulu meninggal dalam keadaan husnul khatimah bersama Rasulullah. Kan gitu orang babinian. Sakalinya diam-diam apa? Didengar oleh anaknya. Anaknya umur berapa? Umur 17 tahun. Kenapa mak? Abah Hikam gugur nakai di medan perang lawan Rasulullah. Iyalah untungnya abah kan kayak pak ada sedih anaknya kayak ini aja sudah ulun tulak ulun tak sanggup Hikam jeneng umak. Kenapa kada sanggup? Surga main nama hadang tulak gugur pulang bebulik pulang nama habarakan anak Hikam gugur, alhamdulillah jeneng umak aya meninggal dalam keadaan husnul khatimah, syahid pulang. Mendengar pulang umur 12 tahun perang dua pilihan ulun lagi main nang tulak kalau pang nang umak menangat Hikam kada hendak ke sana kah? Inggih abah sudah di sana main nyata ada di surga, abang sudah di sana, ulun tulak dijulung oleh nang umak pedang dihabarakan pulang anak Hikam gugur. Apanya nang umak? Alhamdulillah. Kayak pak tulak pulang dihabarakan lawan Rasulullah. Ujar sahabat, wahai Rasul, itu ada pulang kita nang gugur. Dibuka oleh Rasulullah, sakanya bebinian. Siapa bebinian ini? Bercadar. Bebinian ini siapa? Ternyata umak nang dua ikung anak nang lakinya gugur nih itu. Apa aja Rasulullah? Raminya ini di sana lihat itu. Ketawaan ini dudukan di sana. Di mana wahai Rasul? Di surga. Tuhnya berpuya-puya di sana lihat itu. Ketawaan ini ya Rasulullah. Sakaluarga kan berjuang membela agama Allah. Namun kita napa? Dosa 4 perayagin nyala mun ada nang kada karuan tuh umpati pang urang di situ nah manu panggung macam-macam kena ngalih kena mun surang bepantenan jok pulang itu tuh nang bagus-bagus kada hendak menyuruh. Nah hati-hatilah nang mewajibkan mandi berapa tadi? 5 di sini. Nah, rukun mandi hati-hati. Rukun mandi itu 2 aja. Rukunnya 2 aja. Napa? Nang pertama meletakkan niat waktu mula membasuh satu suku dari anggota badan. Jadi bacaan mandi itu dibaca berdahulu lah. Dibaca berdahulu. Nawaitul ghusla si Utsman ganal kepala kayak itu lah. Bukan kada hafal kisahnya. Nawaitul ghusla dalam al-hadasil akbari an jama'il badani fadlillah ta'ala sudahlah. Nah, niat itu langsung sahjaku mandi membuang hadas besar di seluruh tubuhku karena Allah Ta'ala langsung mengubah itu bimbai jelaslah itu niatnya. Jadi niatnya itu maandaknya itu waktu apa mengubui. Nah seperti sahajaku membuang hadas besar ini, nah di situ kita mengubui. Nang kedua menyampaikan banyu ke seluruh anggota badan, rambut dan celah-celah lubang anggotanya. Nah makanya bebinian itu lalu terbagi dua paham. Menurut mazhab Maliki, bila rambut itu napa beikat ikal jakai bertabal, tambus saja menyatu aja atau harus dibuka. Bila inya lurus saja walaupun kada dibuka, jadi kita mazhab Syafi'i aja gini lah. Nang beikat rambut dipacul itu nah. Jadi orang mandi junub itu dipacul, maanukan jiriji itu salah satu sunnah. Ini bebinian lah, bebinian maanu salah satu apa nih masukkan apa nih nah tangan di sesela rambut. Nah ikatan rambut dipacul itu bebinian lah. Nah di anggota najis ainiyah yang tidak suci dengan sekali basuh maka wajib menghilangkan lebih dahulu. Makanya belum kita mandi junub itu berasihi berdahulu, pahamlah. Digosok, kalau bekas cat kah, kalau ada apa bekas kulit sisik iwak kah, kayak itu nah. Andai pang misal kita ini sudah mandi junub, limbah tuntung mandi hanya melihat sisik iwak talang bertanggung lagi. Jangan menpepuyu itu kan iwak murah nih itu ya. Soal kalinya iwak talang itu adalah sisiknya ada kalau adalah. Nah sisik binuhung bang kali dah. Nang larang aja timbul ada sekarang sisik binuhung didahi pulang andakannya gara-gara memanasi kawan. Artinya nah sisiknya diandak didahi memadahkan kawan nih kulihiwak binuhung
pas kada ingat pas mandi junub sakalnya tuntong mandi junub sisik tadi kita buang. Kayak apa itu kisahnya? Basah. Kenapa? Karena syarat yang kedua kada masuk. Di mananya? Banyu kada sampai, pahamlah. Banyu kada sampai. Karena syarat yang kedua itu rukun mandi itu ada dua. Pertama niat, bacaan nih. Yang kedua menyampaikan air ke seluruh tubuh. Nah makanya limbah tahu kita ternyata di situ ada sisik iwak, sisik binuhung tadi, ada tanggung-tanggung lagi. Berarti banyu kada sampai. Nah bila kada sampai itu masuklah rukunnya lah. Kada kala. Berarti syaratnya apa rukunnya dengan syarat banyu kada sampai. Kayak apa itu? Mandi pulang. Kayak apa aja misal aku sudah sembahyang, ya sudah kada masalah itu. Kada masalah, kada disengajaan itu. Tapi tahunya sudah tuntong sembahyang, tuntong jaka ibadat apa-apa lalu melihat pernah sisik. Nah, menapal atau apa? Kayak apa? Mandi. Nang tadi pang amun hendak diqadha kada masalah. Sah aja kah? Sah. Karena cukup syarat dan rukun, pahamlah. Mengini pang kita kada tahu. Jadi mau ragu juga hendak kuat juga qadha. Lah diqadha. Mun hendak kuat juga. Jelas lah ini. Jadi rukun mandi itu ada dua. Lah, nang mewajibkan mandi ada 5. Itu aja dulu lah. Insyaallah minggu akan datang. Nah, sunat mandi yang kita bahas sunat mandi sedikit lah. Karena hanya kita masuk ke masalah wudu. Itu aja dulu malam ini lah. Mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan apa yang kita tuntut ini jadi kebaikan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan menjadi taguran mengatakan diri kita bahwasanya kita ini kalupang salawasan hidup kada lah, salawasan sehat kada juga. Hati-hati, kita akan menuju wadah lemah. Paham lemah? Kita saat ini kuat, kita akan lemah. Kita hidup, insyaallah kita kena akan kembali. Itu aja. Mudah kita panjang umur, kita tanamkan niat, kita sambung minggu nang akan datang. Pulanglah. Itu aja. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.